akan memasuki pelajaran tauhid. Tauhid ini adalah disebut juga ilmu usuluddin, ilmu pokok agama, dasar atau pondasi agama kita. Jadi kalau fikih tasawuf itu bangunan yang ada di atasnya, pondasinya ya ilmu tauhid. Nah, yang penting benar di dalam ilmu tauhid ini adalah supaya kita paham bujur akidah ahlus sunnah wal jamaah. Nah, ini yang penting kita supaya paham apa garang nang diyakini, itu arti akidah. Apa garang nang diyakini oleh ahlus sunnah wal jamaah. Nah, ada banyak perkara. Nah, perkara-perkara ini disebut akidah. Nah, yang pertama dahulu di sini kita akan mempelajari 50 akidah. Nah, banyak kalau telah. Ini adalah wajib diyakini 50 akidah ini. Nah, kayak apa meyakini? Pertama mesti tahu dahulu, mesti paham dahulu. Nah, hanya diyakini. Jangan sampai karena kita berkeyakinan lawanannya atau kebalikannya. Akidahnya kayak ini malah kita yakini kebalikannya. Ini berarti keluar kita sudah daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Jangan sampai. Nah, lalu ini untuk mempermudahkan 50 tadi, di sini ada dituliskan 25. Nah, jadi 25. Kan kenyaman daripada 50. Separuh aja. Nah, kenapa makan 25 aja? Karena setiap satu itu sudah mengandung lalawanannya 25 juga berarti. Nah, jadi kada ditulis. Nah, jadi cukup mengatakan 25. Ditambah lalawanannya jumlahnya jadi 50. Nah, cuma pula 25 ini dibagi ke dalam dua kelompok. Nah, 25 dibagi ke dalam dua kelompok. Kelompok pertama sebelah kanan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nah, sebelah kanan 14, sebelah kiri 11. Yang lelah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kali 2 berapa ada? Nang 14 dikali 2, nang 11 dikali 2. 14 kali 2 sama dengan 28. 11 kali 2 sama dengan 22. 28 tambah 22 50. 50 kali 2 100. Belajar matematika. Jadi kita pelajari ini aja dulu. Mau ulang-ulang aja sebenarnya sudah. Jadi diantaranya adalah kita ambil nang sebelah kanan dulu. Nang 14 tadi. Ini kayaknya sama dengannya 28. Pak. Di situ di antara sifat 20 itu ada 11. Ditambah kena 3 bulatan nang genal yang lelah. Jadi bulatan nang halusnya 11. Ini sudah tuntung aja kita pelajari. Di situ ada wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadits, qiyamuhu bi nafsih, sama basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, itu 11 sudah telah. Itu 11 ditambah dengan lalawanannya berarti sudah 22. Nah, cuma mungkin nang sapaleh nang bingung ini ada 3 nang di bawah ini. Apa maksudnya itu ya? Nah, ini pun sebenarnya kita tambahan. Jadi supaya sempurna 50 tadi ada beberapa akidah di luar daripada sifat nang wajib, nang mustahil, nang harus itu ditambahi totalnya menjadi 50 saja. Jadi satu judannya kita asalnya itu 50 akidah itu apa garang. Pertama sifat nang wajib 50, sifat nang wajib 20, ditambah sifat nang mustahil 20, kan otomatis saja lawannya sudah 40. Ditambah sifat nang harus 1. Nah, 41 sudah ditambah 9. Nah, kisahnya kan samalah Mbak Ita. 9 itu pulang nomor 1-nya daripada 9 itu lalawanan nang 40, nang nomor 40, nang nomor 41 tadi. Lalawanan nang harus tadi. Jadi nang harus dengan lalawanannya satu jadi berarti jumlahnya 42. Nah, itu sudah bola. Tinggal 8 lagi. 8 ini cukup 4 buting aja juga pulang dengan lalawanannya. Nah, kayak gitu. Nah,
jadi sebetulnya nang perlu kita paham-paham nang empat buting ini apa gerang kayak itu telah. Nah kita pelajari di sini. Di antaranya lah nomor 1 itu tanazzuhu ta'ala anil aghradi. Nah itu bacaannya tak. Ini salah satu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tatambahan. Nang akan membedakan kita lawan golongan lain nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah kayak itu telah. Yaitu tanazzuhu ta'ala. Kalau diartikan nang tadahulu itu maha suci Allah. Anil aghrad, daripada apa? Aghrad itu jaman daripada gharad, daripada tujuan. Kalau di situ ngarnya mengambil faedah ya. Kalau nang samalam ya Allah, maha suci Allah daripada mengambil faedah pada hukumnya dan pada perbuatannya dan pada hukumnya. Maksudnya itu Allah Ta'ala kada mengambil manfaat apapun daripada segala nang diciptakannya dan daripada segala nang ditetapkannya, diaturnya. Baik inya menyuruh kita, bukan untuk inya. Baik Allah melarang kita, bukan untuk inya. Atau Allah berulah apapun, kada ada mengambil manfaat apa-apa. Kenapa? Maka kita wajib berkeyakinan gitu. Karena selama kita menganggap bahwa Allah mengambil manfaat daripada ciptaannya ataupun daripada hukum-hukum yang ditetapkannya, berarti Allah masih kekurangan, Allah masih belum sempurna. Allah berhajat kepada sesuatu itu. Contoh misalnya, kenapa aja Allah Ta'ala makhluklah langit dan bumi? Ini asalnya Allah Ta'ala seorangan belum ada langit bumi, kahawayan. Nah, berarti Allah mengambil manfaat dahulu kahawayan, sekarang rame, sudah banyak makhluk. Nah, itu berarti mengambil manfaat mustahil. Mustahil gitu. Allah Ta'ala kan udah mengambil apa-apa. Allah kan ada pernah kekurangan. Inya tetap dengan segala kesempurnaannya. Adakah alam semesta? Adakah Allah tetap dengan kesempurnaannya? Dan atau misalnya, kenapa maka Allah memerintahkan wajib sembahyang 5 waktu aja? Karena amunnya kada tentang menyembah, inya kada sempurna jadi Tuhan. Misalnya, nah kesempurnaan jadi Tuhan itu ketika sudah disembah. Ada mustahil Allah disembahkah? Kadakah tetap inya sebagai Tuhan yang sempurna? Dan kada mahajatakan harus disembah makalah. Anda lain kan kalau raja itu kada disebut raja, amun kada ada bisian rakyat. Ada Allah Ta'ala, ada alam semesta, tetapinya Tuhan yang maha sempurna. Nah, itu jadi di situ Allah sekali lagi itu kita wajib berkesimpulan maha suci Allah daripada mengambil faedah. Itu maksudnya tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Allah maha suci mengambil faedah. Jadi amunnya masalah Allah menyuruh kita gawe kada digawe ka Allah kada peduli sebenarnya gesan siapa kita maasi. Nang untung kita juga amunnya Allah menyuruh lalu kita kada menggawe, kita juga nang ruginya. Saya itu seandainya berataan manusia taat kada menambah kemuliaan Allah. Seandainya seberataan manusia maksiat kada mengurang kemuliaan Allah. Nah, itu artinya Allah kada bahajat sama sekali. Allah maha suci daripada mengambil manfaat. Dan ini mungkin untuk memperjelas benar aja sudah padahal nang tadahulu qiyamuhu binafsih itu sudah maknanya kayak itu wallahu ghaniyun 'anil alamin. Allah terkaya daripada sekalian alam. Dan cuma mungkin beberapa akidah itu perlu ditekankan lagi, diperjelas lagi. Itu ya salah satunya ditambahi oleh ulama-ulama kita ini dengan tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Makanya misal ini tanazzuhu ta'ala anil aghrad yaitu kalau secara dalil naklinya mana? Ya sama aja lawan qiyamuhu binafsih dada ya wallahu ghaniyun 'anil alamin. Innallaha ghaniyun 'anil alamin. Sama aja nang di situ juga dalilnya. Innallaha la ghaniyun 'anil alamin. Itu dalilnya. Allah maha kaya, Allah kada perlu. Nang surga kah? Apa-apakah nang lain-lain bu aras sekalipun seandainya kan ada aras Allah Ta'ala tetap ada. Ada aras lah bertambah Allah Ta'ala ada. Kemudian yang di tengah kedua, la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinat wala tarkuh. Nah, ini sebetulnya sudah sifat nang jaiz bagi Allah. Sudah kita bicarakan semalam panjang lebar itu. Harus saja bagi Allah
orang adalah beriman seumur hidup, kada pernah maksiat seumur hidup, amunnya dibuat Allah di neraka, boleh kada? Boleh. Zalim kada Allah Ta'ala? Jawabannya kada. Kada tahan ampunnya. Buktinya bang, kenapa misalnya malaikat nang di dalam neraka itu biasalah maksiat kan? Ya kalau lah artinya kan ada masalah Allah Ta'ala. Malaikat ini makan disuruh ke neraka, padahal ini Allah Ta'ala menugas akan hanya di situ. Nah, sebaliknya itu bang, orang kafir misalnya aja hendak dibuatnya ke surga, boleh kita sarahinya aja, kada ada kewajiban, wajib Allah Ta'ala, kada ada kewajiban bagi Allah untuk memperbuat mungkin atau meninggalkannya. Lawanannya harus saja bagi Allah untuk memperbuat mungkin atau meninggalkannya. Makanya semalam amalannya apa? Amalannya khauf dan raja, takutan gitu. Nah, makanya orang semakin taat kepada Allah, semakin banyak ilmu, semakin takutan lawan Allah. Ana aqrabukum bi rabbi, ujar Nabi. Aku paling kenal daripada kalian dengan Tuhan. Wa ana akhsyakum minhu, tetapi aku paling takut daripada kalian kepada Allah. Kemudian la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. Tiada ada yang memberi bekas daripada seluruh makhluk dengan kekuatannya. Nah, tidak ada yang memberi bekas. Itu bahasanya memberi bekas. Supaya mempermudah paham kayaknya dulu tuh lah. Istilah memberi bekas itu yaitu nangkawa merubah sesuatu dari satu keadaan kepada keadaan lain. Itu aja secara umum nangkawa merubah. Nang mantuk lapar jadi kanyang. Nah itu berubah ya Allah lah. Nang mantuk dingin jadi panas, dari panas jadi dingin, dari halus jadi genal. Seperti kita kan bahari kita halus, wah ini genal. Dari genal jadi halus, ada juga pulang kayak itu, misalnya tungkol. Tungkol itu pemulaannya genal, makin halus, makin halus, makin halus. Apa-apakah yang berubah? Jadi bahkan asalnya ada lalu jadi ada, asalnya ada lalu jadi kada. Pokoknya perubahan-perubahan dari satu keadaan itu bekas. Apa nang memberi bekas? Apa nang mempengaruhi? Apa nang menjadikan itu? Jawabannya nang memberi bekas itu cuma satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bersifat kudrat. Nah ini supaya diperjelas. Nang memberi bakat itu cuma satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai sifat kudrat. Jadi dengan kudratnya itulah makanya ada istilah kita pelajari do ta'alluq kudrat disebut taksir, memberi bakat. Nah sekarang lalu tadi enak ada apa ngarannya? Ada akidah nang ada Ahlus Sunnah wal Jamaah, ini nang perlu kita perjelas. Nah, padahal kita sudah aja bahwa kudrat Allah Ta'ala nang bersifat kudrat itu kudrat ta'alluqnya taksir. Selesai aja sudah, pahamannya lain daripada itu kan udah nama memberi bakal kita. Jadi sebagai contoh misalnya ketika kita garing lalu kita berobat lalu waras, nah kayak itu. Jawabannya, pertanyaannya apakah obat tadi nang menghilangkan penyakit? Jawabannya ada. Sebujurnya Allah nang bersifat kudrat nang menghilangkan. Kayak itu selesai aja sudah. Atau bahkan kita lapar tadi lalu kita makan nasi lalu kanyang, apakah nasi nang menganyangi? Jawabannya ada. Karena dari lapar ke kanyang itu taksir siapa? Itu taksirnya Allah nang bersifat kudrat. Nang memberi bakat siapa? Allah nang bersifat kudrat. Dan seterusnya sore itu. Adapun orang yang berkeyakinan bahwa segala sesuatu itu memberi bekas dengan kekuatannya, artinya Allah memberi kekuatan kepada sesuatu, lalu sesuatu itu dengan kekuatan yang diberi Allah inya memberi bekas, itu kada termasuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi contoh misalnya ada satu golongan, satu mazhab, anggaplah Mu'tazilah ngarannya misalnya. Ujar Mu'tazilah, Allah memberi kepada nasi misalnya aja itu kekuatan untuk menganyangi parut atau untuk menghilangkan lapar. Jadi ketika seorang makan lalu laparnya hilang, berubah jadi kenyang, itu bukan karena Allah, tetapi karena nasi tadi nang diulah oleh Allah memangnya mampu kayak itu. Itu menurut Mu'tazilah. Itu menurut kita kata kayak itu. Allah Ta'ala juga nasi itu kada ada kekuatan apa-apa, dan kada ada kemampuan di dalam diri nasi. Nah ini untuk membedakan benar aja antara
Ahlus Sunnah wal Jamaah lawan Mu'tazilah misalnya gitu. Atau siapa-siapakah lagi mazhab nang belain. Jadi kesimpulannya supaya kita pahami, inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahwa kadada sesuatu nang memberi bakat dengan kuatnya. Kuatnya itu artinya kekuatan nang diulah Allah. Lalunya dengan kekuatan itu sama aja api, kadada kekuatan di dalam api untuk mengulah hangus, untuk membakar dan seterusnya. Jadi siapa yang membakar Allah dengan kudratnya, kayak itu aja dibalik daripada semua. Jadi ini zahirnya benar aja, dibalik daripada nang zahir itu semuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian kita langsung aja menyebarang ulang gitu. Ada nang keempat, kita nang di bawah aja kita bicarakan, nang di atas karena sudah paham aja sifat 20-nya. Kemudian nang keempat itu ada tulisannya hudusul alam bi asrihi. Nah, itu bacanya bi asrihi. Basirih. Hudusul alam basirih. Lain. Bi asrihi. Bi asrihi itu artinya keseluruhannya, bi ajma'i, keberatan masa kita. Hudusul alam baharu, sekalian alam. Arti baharu itu lalawanan daripada idam. Jadi padahal kita sudah mempelajari enam dahulu idam. Artinya tadi ya. Arti idam itu pada bapa mulaan adanya salawasan ada. Yaitu sifat Allah. Sudah sebenarnya dipaham dari situ. Bilanya lain daripada Allah berarti ada pemulaannya, yaitu asalnya kadada lalu diadakan oleh Allah. Nah, apakah tadi aras ngarannya surga, neraka, napakah lagi? Nah, itu. Tetapi mungkin ada akidah yang memadakan Allah bujur kidam, tetapi si anu kidam juga. Nah, ada berkeyakinan gitu. Jadi nang kadim itu dua. Allah lawan apa? Lawan Nur Muhammad misalnya. Ada orang berkeyakinan gitu, ada pelajaran mereka. Itu sesat. Itu bukan pelajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa aja bilanya lain pada Allah baharu. Nang kadim, nang kidam, kurang lebih aja telah kadim lawan kidam udah terbalik. Barisnya benar aja. Cuma Allah. Nah, makanya dipertegas di sini dengan satu akidah ini hudusul alam bi asrihi. Baharu alam sekaliannya. Artinya barataan. Arti alam itu lain pada Allah. Nah, apa aja bila lain pada Allah baharu sambat aja. Jadi amanya ketika ada orang berpandar Nur Muhammad itu kadimah kadakah takune Nur Muhammad itu ya Allah lain kah? Lain ya, belanya lain Allah berarti baharu. Tapi ada Nur itu kadimah kadakah jahat Nur nang mana? Nur ini banyak. Ada di situ ngaran Allah Ta'ala An-Nur. Ya kalau Allah Ta'ala. Nah, amunnya iya Allah berarti kadim maksudnya bilanya Allah, kadim bilanya lain pada Allah. Baru selesai aja kayak saja, tak ada usah dipersulit. Ini keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kada perlu kita repot-repot membahas panjang lebar masalah napa apakah tanda itu ini ada di dalam ilmu Allah. Memang di dalam ilmu Allah kita kada memandir ininya. Amun ngaran Allah Ta'ala ilmunya itu kadim enggak itu sah. Cuma apabila sudah dingarani alam, nah kayak itu bila sudah dingarani alam, sudah dikhitab kun fayakun, maka jadi itu mesti ada pemulaannya. Setiap yang berpemulaan pasti kada kadim, pasti baharu. Nah, kemudian itu dengan lawanannya tadi jadi mustahil kidam sekalian alam itu karena lawanannya tadi. Kemudian yang terakhir la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Tidak memberi bakas. Nah, kayak tadi juga arti memberi bakas tadi kita tahu sudah merubah sesuatu dari satu keadaan kepada keadaan yang lain. Tidak memberi bekas bagi sesuatu daripada seluruh makhluk. Nah, kainat ini tadi ya nang makhluk nang diciptakan Allah nang ujar Allah Ta'ala kun fayakun nana tadi. Bitabaihi dengan tabiatnya, dengan sifatnya sendiri, dengan dirinya sendiri. Itu tabiatnya. Itu artinya memang aslinya sudah memberi bakas. Itu mustahil. Nah, ada dan memberi bakas. Ya paling-paling mungkin yang sedikit membingungkan apa gerang bedanya jadi kuwatihi lawan bitabaihi. Ya kalau lah. Nah, kalau biquwatihi itu jadi sabujurnya ada mazhab lah nang bid'ah ngarannya bila lain pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada dua mazhab nang bid'ah ini. Ada nang berpendapat bahwa sekalian alam itu memberi bakat dengan kuatnya. Artinya tadi jika di api diulah Allah kekuatan untuk membakar. Jadi nang terbakar
Tetapi artinya Allah kada mau ulah kekuatan apa-apa, Allah cuma mau ulah api itu dengan tabiatnya sendiri membakar. Yaitu seakan-akan bahwa api itu ada berisian kudrat seorang. Nah, kayak itulah nasi ada berisian kudrat seorang, banyu ada berisian kudrat seorang, obat ada berisian kudrat seorang. Artinya inya nasi menganyangi dengan dirinya sendiri. Sifatnya asli nasi memang kawa menganyangi, sifatnya banyu kawa menghilangkan. Itu biasanya ya orang-orang nang kada beriman, orang nang kada percaya lawan Allah. Dan orang-orang dunia, orang-orang nang ilmu pengetahuan nanya tahu ini sifatnya ini sifatnya ini. Dianggapnya itulah tapi Allah kada ada umpatan menjadinya. Itu nangaran bitabihi, itu nang membedakan. Adapun nang ini nang tadahulu nang dikuat itu orang beriman juga, cuma termasuk di dalam akidah nang sesat tadi nang salah. Jadi makanya kayaknya bedanya orang nang berkeyakinan bahwa segala sesuatu memberi bekas dengan kuatnya itu hukumnya fasik benar aja, tetapi adapun nang memberi bekas dengan tabiatnya itu hukumnya kafir. Itu perbedaannya yang perlu dipahami. Jadi barang siapa menganggap sesuatu memberi bekas dengan dirinya sendiri ada sangkut paut lawan Allah, orang itu kafir, keluar daripada iman. Adapun nang memadahkan bahwa memberi bekas dengan kuatnya, orang itu tetap beriman, cuma keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah, masuk ke dalam golongan bid'ah. Kayak itu, dan orangnya itu fasik. Itu supaya kita perjelas, dan orang-orang nang wajah ini, orang-orang nang kada beriman gitu kayak cuma anggap api lah nang membakar, nasi lah nang manyangi kayak itu tadi, dan seterusnya, banyu lah nang menghilangkan haus, obat lah nang menghilangkan penyakit, dan seterusnya atau baik nang positif nang negatif sama aja. Ada kita kembalinya kita barasaan Allah. Kayak itu ada ini ngarannya diulah Allah sebagai sabab-sabab. Jadi ada istilah sabab kada memberi bakat, diulah Allah sabab dan musababnya, tetapi dibalik semua itu Allah lah nang musabbibul asbab, ngarannya nang tukang ulah sabarasaan. Itulah nang menjadi keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu nang ini tadi ulang supaya diperjelas, nang 50 ini amun hendak dikelompokkan kawa kita bagi ke dalam dua kelompok. Sebahagian daripadanya yaitu sebanyak 28 itu masuk kelompok 1, sisanya 22 masuk kelompok 2, atau dibagi aja tadi 14 karena kita 25 aja dibicarakan ya, kalau lah masuk kelompok kanan 11 masuk kelompok kiri. Dikali 2 jumlahnya 50. Tetapi pula penjelasannya kenapa maka dibagi 2? Karena sebenarnya kita sedang membicarakan kalimah la ilaha illallah. Ini dahulu nih lah. Kita sedang membicarakan kalimah tidak ada Tuhan. Jadi ulun tetap memakai bahasa orang bahari aja, Tuhan. Ya memang ini bahasa benar itu lah, jangan diperlukan apa aja maka Tuhan itu juga bahasa Sanskerta, bahasa orang jangan dipakai gitu. Umat Islam ada aja bisian bahasa sendiri. Ayolah ingin ulun yang umat orang bahari kebaharin orang menyambat ma arti la ilaha illallah tiada Tuhan. Ada ini kan hendak lagi orang menyembah Tuhan nya kaha aliman manusia wa ini. La ilaha illallah, tidak ada ilah kecuali Allah. Ini kayak itu makalah itu kayak napian gak ya banyak orang wa ini nang pintar-pintar. Atau alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Rabb sekalian alamnya, kan hendak menyembah Tuhan. Tuhan itu bahasa orang kafir ujarnya. Padahal sabaharian kita mulai datu-datu kita bahari datu kolam rayang dan sabaratahannya kita orang Indonesia mulai wali songo lah sudah menyembah Tuhan. Sudah Rabbun artinya Tuhan, Ilahun artinya Tuhan. Jadi sudah ada apa juga. Nang penting kena pahamannya napa, kayak itu pahaman arti Tuhan itu napa garang, ilah itu napa, Rabbun itu napa. Kayak itu kenapa maka kita sebut Tuhan. Jadi kada apa-apa ada. Sekarang kita sudah Tuhan, Allah adalah Tuhan. Sekarang kita nang penting lebih memahami napa garang maksudnya Tuhan. Tuhan itu adalah zat nang mempunyai dua keistimewaan. Ini dulu inilah nang penting supaya kita definisinya Tuhan itu apa? Masalah bahasanya, bahasa Arabnya ilah boleh, Rabb boleh, pakai bahasa Inggris God boleh aja, asal aja itu masalah bahasa aja tak. Bahkan ada orang Jawa menyebut Gusti, boleh aja Gusti Allah aja. Barang aja itu ada apa? Nang penting tahu inilah sesembahan kita, nang kita sembah. Dua macam lah. Yaitu pertama
sendiri kada memerlukan siapa-siapa. Inya kada perlu lawan siapa-siapa. Atau itulah yang disebut mustaghniyun an kulli ma siwa. Kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Itu amun hendak jadi Tuhan. Kalau kayak bisa ada hendak jadi Tuhan juga. Syaratnya apa? Syarat untuk jadi Tuhan dua. Siapapun bebas mendekat. Nah, cuma asal memiliki dua syarat. Pertama, inya kada perlu lawan apa-apa dan kada perlu siapa-siapa. Lawan nasi kada perlu, lawan banyu kada perlu, lawan udara oksigen kada perlu, kada perlu tempat, kada perlu rumah, kada perlu bini, kada perlu laki, kada perlu anak, kada perlu macam-macam segala-galanya kada memerlukan di alam semesta. Ada dan yang diperlukannya. Itu tak bertanda bahwa inya sudah maha sempurna, inya terkaya daripada segala sesuatu. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua, sabarataan nang lain apapun baik benda ataupun manusia, baik nang hidup atau nang mati perlu lawan inya. Makalah nah, inya kada perlu apa-apa dan siapa-siapa, sementara apa-apa dan siapa-siapa ini perlu kepada inya barataan. Hanyar boleh disebut Tuhan. Sabuting aja ada nang kada perlu lawan inya, maka inya kada sempurna ketuhanannya. Berarti ada saingannya. Oh, aku kada perlu lawan inya kada perlu lawan aku. Itu berarti belum Tuhan lagi. Nangaran Tuhan, aku kada perlu lawan inya perlu lawan aku. Berataan kayak itu, aku kada perlu lawan siapa-siapa, seluruh siapa-siapa perlu lawan aku. Nah, itulah nang kedua, muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Berhajat kepadanya, berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap lainnya. Nah, bilanya tak kumpul dua ini, boleh disebut Tuhan, lolos jadi Tuhan. Nah, kawa kita lantik jadi Tuhan. Ternyata ada tentang kawanya. Sabuting aja kata kawa, apalagi keduanya. Kada berhajat kepada apa-apa. Siapa nang kawa? Kata kawa kita sama nih saja kada behinak mati. Kita perlu oksigen. Bilanya kada makan kelaparan. Ini pinelawat karak tanah 2 jam sudah. Beruruk parot. Berarti kita ini macam-macam nang kita hajatakan, bahkan pada dasarnya kita ini sangat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabarataan kita. Jadi lalu kita sampaikan apa kesimpulannya aja? Kesimpulannya ternyata tidak ada Tuhan. Nah, paham apa arti Tuhan tadi? Nang dua macam tadi. Tidak ada Tuhan nang kaya daripada segala sesuatu dan segala sesuatu fakir kepadanya illallah, kecuali Allah. Lalu untuk memperjelas, untuk memperjelas bahwa inya kaya daripada segala sesuatu, bahwa segala sesuatu fakir berkehendak kepadanya, inilah diperjelas dengan nang di kanan 14 sifat, nang di kiri 12. Nah, jadi amun hendak penjelasannya udah sederhana nih. Kenapa maka Allah kaya daripada segala sesuatu? Karena ini sudah berisian sifat wujud. Orang nang kada ada berisian sifat wujud, mahajatakan orang lain untuk mengadakan. Nah, itu maksudnya. Kenapa maka Allah kaya? Karena ini berisian sifat idam. Orang yang sudah ada salawatan kada perlu lagi lawan nang mengadakan. Dengan sifat baqa, inya kada perlu kepada siapapun untuk mempertahankan keberadaannya. Ada nang lain, amunnya kada berisian baqa, hancur. Amunnya hendak kekal, amun kada ada nang mengakalkan makanan seperti surga dan seluruh isinya, neraka dan seluruh isinya berhajat kepada Allah untuk kekalnya. Karena bila dihilangkan Allah hilang. Nah, Allah kaya kenapa? Karena inya berisian wujud seorang, inya berisian hidam seorang, inya berisian baqa seorang, dan seterusnya sampai ke bawah sampai habis itulah. Jadi seluruh nang 14 ini kali 2 28 ini menunjukkan kekayaan Allah Subhanahu wa taala daripada segala sesuatu. Kemudian apa nang menunjukkan bahwa barataan berhajat kepada Allah, walau kada mengaku. Ada orang aku kada perlu Allah, ya aku banyak aja duit. Siapa garang memberi duit ke Allah? Aku kada perlu Allah. Siapa nang mengadakan ikam Allah? Nang jadi kita tetap hidup, jantung kita tetap berdetak. Ya kalau lah mata kita tetap berfungsi, otak kau berpikir, barataan Allah mengaku kada mengaku, kita ini berhajat terus menerus kepada Allah. Seluruh alam semesta terus berhajat kepada Allah. Cuma karena jahilnya aja nya merasa kada perlu Allah Taala. Bahkan ada orang kafir ini kasihan ya Allah, wah ini kada degawian lagi, ini barataan nyebungol dari bangga itu dah. Sampai ada kata-kata ini pulang pin aneh itu, cuma jangan dituruti itulah. Allah Taala itu aja sekarang dahulu Allah nang maulah alam semesta, sekarang Allah istirahat karena segala sesuatu sudah diserahkan lawan Cina. Jadi barataan ini Cina tukang ulah, masya Allah.
Padanya kan tahu kalau Cina tuh ulahan Allah juga, utaknya Cina ulahan Allah, tangannya Cina ulahan Allah. Napa aja nang madiin Cina itu hakikatnya ulahan Allah. Nah, cumannya karena kada paham dah. Wah ini Allah istirahat napa apa Cina aja mau urusinya sudah. Hanya kada paham dah. Jadi, nah kenapa tadi maka barataan kita bahajat kepada Allah karena wahdaniyat. Berarti Tuhan satu aja, jangannya ada Tuhan nang kedua, mungkin sapalih lawan Allah, sapalih kalain. Karena kudrat nang baisian kudrat Allah, jangannya ada nang lain baisian kudrat, boleh jadilah orang bahajat ke lain. Kayak itu penjelasan seterusnya. Jadi wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, qadirun, muridun, alimun, hayyun, hudusul alam bi asrih, la tasira li syai'in malakain uqabi. Ini dalil bahwa sekalian alam selain daripada Allah bahajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya misal nang di bawah tadi, hudusul alam bi asrih. Karena sabarataan alam baru, maka mahajatakan kepada Allah untuk mengadakan siapa nang kau mengadakan lain pada Allah. Dan karena kada nang memberi bakat dengan tabiatnya, maka bahajat kepada Allah nang memberi bakat karena Allah lah nang kau menghasilkan. Nah, jadi bagian kanan ini menunjukkan kekayaan Allah, bagian kiri ini menunjukkan fakirnya sekalian alam kepada Allah. Nah, 50 akidah ini, akidah Ahlussunnah wal Jamaah masuk di dalam kalimat la ilaha illallah. Karena arti la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah. Tuhan itu adalah zat yang berhak disembah. Nah, syaratnya dua macam. Pertama, inya kaya daripada segala sesuatu dan segala sesuatu fakir berkehendak kepadanya. Kita baca nang di bawah sebagai penutup. Artinya lagi bahwasanya 11 sifat di atas ini. Artinya lagi bahwasanya 11 sifat di atas ini dengan segala lawanannya beserta lagi dengan 3 akaid. Nah, 14 lawan 3 tadi berarti 14. Dengan lawanannya berarti jumlahnya 28. Maka sekalian itu menyatakan bahwasanya kaya Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya. Nah, artinya Allah kada perlu kepada apapun daripada alam semesta. Jadi sabujurnya nang perlu kita menyatakan jadi mungkin kalau hendak amaliyahnya napa hari ini kita ambil yaitu rasa akan kefakiran kita kepada Allah. Arti rasa akan kefakiran tuh kita ini nalah napa aja amunnya ada Allah kada kawat. Bilanya kita kawat napa apa ingatkan ini pertolongan Allah. Ini kadang-kadang kita nih kada ingat bilanya sudah pintar atau seorang yang pintar. Bilanya sudah pina para jakian atau seorang yang bisa bicara. Dan lain-lain bilanya gencang awak atau seorang yang hebat. Kayak itulah seterusnya. Ingatkan kita nih kada kawan apa-apa amun kada Allah. Amunnya orang alim itu nang memberi ilmunya Allah. Orang nang sugih nang memberi rezekinya Allah. Orang nang gagah nang memberi kesehatannya Allah. Cuma bilanya kada ingat lalu rasa seorangnya aku bisa menjaga kesehatan, aku rajin olahraga, aku terjaga makanan bergizi. Lalu aku sehat, sombong jadinya, ujub jadinya, kada kawa kita nang kayak apa aja. Jangankan nang kayak kita dokter ahli gizi aja sah ya tuh garing mate. Ya kalau lah artinya kada Allah Ta'ala nang memberi kita kesehatan kada kawa sehat. Cuma bahannya banyak orang sehat melihat orang garing rasa hebat seorang itu, atau orang alim melihat orang nang kada alim rasa hebat seorang sugih lalu melihat nang kada sugih. Nyatakan kita ini kada kawan apa-apa amun kada Allah. Nah, segala-galanya jadi supaya kita ini terus bahajat. Jadi rasa akan kita ini kayak orang model kayak orang lumpuh misalnya itu kada kawan apa-apa amun kada terus dituntun. Kayak orang buta kada kawan apa-apa amun kada terus dituntun. Lawan Allah maksudnya kita ini kayak orang nang kada ada daya upaya apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi rasa akan fakir. Dan bila ini kita merasa akan fakir nang kayak ini berarti inilah sifat hamba. Bujur kayak itu sifat hamba. Bila sudah bujur kita sifat hamba kada tak akui nang ampun Allah, maka sayang Allah lawan kita. Adapun nang Allah tarik dan kita nih lama tapi merasa kuat ampun Allah diakui ampun seorang, ilmunya Allah diakui seorang, kekayaan Allah diakui seorang, tarik Allah Ta'ala. Dan lalu lain rasanya hidup orang nang disayangi Allah atau lawan nang disariki Allah. Orang nang disayangi Allah tuh terus dapat bimbingan, terus dapat pertolongan. Kayak itu tuh di dalam hidup kita nah. Kenapa maksud si A ini terus dibimbing Allah, ditolong karenanya merasakan fakir kepada Allah.
Inya merasakan kata kawan apa-apa, bilanya ada apa-apa, tahu diri ini bukan aku yang hebat, ini berian Allah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, innamas shadaqatu lil fuqara. Hanya saja pemberian kepada orang yang fakir. Itu kalau tafsir zahir itu kisah zakat. Tetapi kalau ulama tasawuf secara batin, itulah rahasia orang-orang yang diberi Allah ilmu yang hebat-hebat, diberi Allah karamah, diberi Allah pangkat, diberi Allah wilayah, jadi wali macam-macam. Rahasianya karena mereka tahu diri. Yaitu merasakan kita nang fakir kepada Allah, Allah nang kaya daripada kita. Kita hamba sifatnya fakir, Allah kaya, Allah Tuhan sifatnya kaya. Nah, kaya itu. Artinya sudah lahir bahwasanya 9 sifat di atas, maksudnya wahdaniyat sampai hayyunnya sana 9, dengan segala lawanannya 18 sudah, beserta 2 aqaid nang di bawahnya hudusul alam lawan la ta'sira li syai'in min al-kainati tabi'i, dengan lawanannya juga 2, lawanannya 2, 4 ditambah 18 22. Maka sekalian itu 22 menyatakan bahwasanya berkehendak kepada Allah Ta'ala oleh tiap-tiap lainnya. Nah, ya kita sifat kita fakir kepada Allah. Allah kaya daripada kita. Merasakan karena kita yang mobil kayak kurang sugih, ada parlu apa-apa. Belain amun di dunia mungkin orang sugih itu masih parlu lawan orang fakir, orang susah. Ini ada tetangga, daikong sugih, daikong susah. Ujar nang sugih, ikam hakun lah, ini parlu duit, nang susah parlu duit, ada duit, datang ke sugih, si sugih kadang-kadang parlu gawian, apakah ikam hakun lah mana bacakan di halaman rumah kau jagain aku upah. Nah jadi lalu terjadi kerjasama, berarti si sugih parlu juga kalau lawan tanaga nang ini, gesan mah rumput, tadi mungkin gesan betetapat, gesan macam-macam, nang ini parlu juga lawan duit, itu saling memerlukan ngarannya. Ada Allah, ada parlu apa-apa. Jadi ketika Allah memberi kita sama-sama ini hendak memberi bener ya, ketika ini memasukkan ke surga karena ini hendak masuk kan marga apa-apa. Kalau kayaknya ini mau upah ikam karena sudah bagawian dan lain Allah kada perlu kita kada bagawi, iya kada perlu apa-apa juga. Dan di sini jadi jauh lebih rendah kita daripada raja dengan budak, lebih daripada itu karena raja boleh jadi masih perlu lawan budak tadi memakai tenaganya dan sebagainya. Bahkan untuk kebesarannya, kemuliaannya, sementara Allah sama sekali kada perlu. Allah tinggi, setinggi-tingginya, kita adalah rendah, serendah-rendahnya. Dan ini mungkin yang perlu kita rasakan.